El tigre, feroces pero vulnerables. El tigre es el felino más grande del mundo. Hace un tiempo atrás llegaron a existir 9 subespecies de tigre, pero debido a la caza desaforada y deterioro del hábitat, 3 subespecies se encuentran extintas. Estas son el del tigre Bali, tigre de Caspian y tigre de Java. Las especies sobrevivientes son el tigre de Bengala, tigre de Indochina, tigre malayo, tigre de Sumatra, tigre siberiano y tigre del sur de China. La mayoría de los tigres tienen un pelaje de color naranja con una serie de rayas oscuras de color marrón y un área intermedia blanca. Al igual que las huellas digitales de las personas, el patrón de rayas es único a cada tigre y es utilizado por los científicos para identificarlos en la naturaleza. Los tigres se han ganado la reputación de ser animales feroces. Ellos viven solos porque demarcan su territorio con su orina para mantener alejados a sus rivales. También son poderosos cazadores nocturnos que viajan muchos kilómetros en búsqueda de jabalíes, ciervos y otros mamíferos. Los tigres se valen de su sigilo y fuerza para cazar. Ellos salen a cazar solos. Su método es el de emboscar a la presa saltando del lugar donde permanecían ocultos. De 10 veces que salen a cazar, solo una vez logran atrapar la presa. El tigre puede llegar a comer hasta 70 libras de carne. Cuando el tigre se encuentra lleno, cubre su presa con hojas y tierra para terminar de comerla otro día. A diferencia de otros felinos, a los tigres les encanta nadar. Lo hacen para refrescarse o esquivar las moscas. La tigresa da a luz de 1 a 6 cachorros, los cuales nacen sin vista. Las crías vivirán con sus madres hasta cumplir 2 años. Los tigres lamentablemente se encuentran en peligro de extinción. Estos han sido cazados para servir de trofeos o utilizados para crear productos medicinales. Los tigres viven en diferentes lugares del mundo, principalmente en Asia y partes del Medio Oriente.